Швыщымта бзита, арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Йшвзыхӏтахъпӏ уахьчӏва пщаша амш зымгӏва швыхъазлагьи йпшдзахарныс, йуагӏвырльхарныс. Сынчӏва зымгӏвагьи йшыжвдыруала, хӏреспублика асквша швархьапитӏ. Аутлахан аурала абзазара зны рыцӏа йбаргвын, зны рыцӏа ймайран, ауаса йшалакӏу йгӏауахвырквын турых байа щаквгылтӏ. Атурых йахъвыгхаз йрыуапӏ хӏреспублика атшауацӏнарыхра зкъару алазцӏаз хӏуыжвгӏанчӏвиквагьи. Ауат дрылапхьадзапӏ хӏхъа зыладу хӏахӏба, Псыжв кыт абзазагӏв, асоциалист нхара афыр, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акытымлыкв рхӏара анхагӏвы Кӏьашвауа Даткӏа Кӏара йпа. Кӏьашвауа Даткӏа йынхара-бзазара шабгу бзидздза йбуз акытымлыкв рхӏара йазынайырхатӏ. Амайчра нхари айрышри йрыццауатагьи, йгӏвычӏвгӏвысагӏарагьи йгвы ахътӏырагьи гӏайырбун. Ущтахьла упшыхта убзазара тӏакӏв арса йналыухала уцӏахрыгӏан, ушгӏабзазаз, мгӏвата йгӏамудаз уахьчӏвамшла уазыразта уаъума? Йахьчӏва са сшцаз апшта, ауи апш уыс уагӏапсара атахъыпӏ. Ауи апш уыс къару ду атахъыпӏ. Рыцхӏадзата сгӏадзынгылтӏ, джьыбата хӏгӏадзынгылтӏ, ахьта йхъашвтуш акӏвпӏ. Ауи азаман, ауи айсра амщтахьгьи, айсра шаъаз, щта 42-й год, айсра 12 йцун ара апны акытгьи. Ачкӏвынчваква, са йгьсхъазымызтӏ ауаса рыцхӏата йгӏадзынгылкваз. Амгъа хӏышвымкӏва, хӏкӏатӏамазта. Ауаса шаъазгьи, хӏшкӏатӏамазгьи хӏтагъвзыруан агъны. Хӏгъвзыруан, йджьасщитӏ уыжвгӏандзара арса згъвата хӏшныкъвуа. Рызкъыла хӏгвы гьымшӏатӏ, рызкъыла хӏгьнамхъатӏ, пхарала хӏгьнамхъатӏ. Былчӏвыла хӏпещква пхаша, пхата йгьымцатӏ ауаса. Ага ауаса йаъазтынгьи хӏгвы гьымдзтӏ, хӏгвы гькъамшватӏ. Багъьата хӏгва, багъьата хӏгӏадзынгылтӏ. Сычкӏвынчваква, ачкӏвынчваква зымгӏва, сынбжьагъвчваква зымгӏвагьи акӏвын хӏшаъаз. Ну, ауи азаман аджьгьи къвлета йбзазун. Ну, са сапшкваз рыцхӏата йгӏадзынгылквазгьи щарда уаъан апшта. Ага ауаса йаъазтынгьи йхӏлъакӏьыз хӏчпатӏ, йхӏлъакӏьыз хӏхатӏ. Щта, Кӏьашвауа Даткӏа гӏапсара щарда йгӏарылсыз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи асквша 1942 февраль 15 Псыжв кыт апны дйытӏ. 13 сквша хӏадыртамкӏва анхара дацӏагылтӏ. 1956 хауа асквш аколхоз апны дынхауа далагатӏ. Рахвырхӏара ауыс бзита тшахьазыргӏвазаз, зуыс абгата йназырдзуз, абаргвыраква йырчвымшвуз Даткӏа анхара ахв дшӏадзата йгӏайгвынгӏвытӏ. Хӏымламщура ахъала адуней хӏымщпуз гьаъамызтӏ. Йхъашвцӏузтын, вот ауи 48-й, 49-й годква расхъан апхын ангӏадзарыз арахвква рапшта хӏхӏван. Хӏвра хӏфун настоящим образом, но хӏвра хӏфун ансхӏвара асхъан йаъан ауи апш хӏвра. Йаъан ауи апш хӏвра. Йхӏфун, хӏшӏаква удзышвахахуан, арыла йгӏакӏачӏвуа асокква жвынкъвыта хӏымгвазна хӏфунта, закӏтазтынгьи гьакӏвымма. Шаъалагьи хӏныкъвитӏ, закӏтазтынгьи хӏмащуам. Абарауаса хӏгӏадзынгылтӏ, даже йхъашвцӏузтын, акацаква анкъагӏарыз асхъан, акаца букет-букет йашӏан, ацветокква букет-букет йгӏашӏахӏхуанта, йшаъаз ауи букет шаъаз апшта цветок хӏфун. Закӏгьи хӏгьымщутӏ, наоборот, згъвадахатӏ, рахӏагьи хӏызгъвадархатӏ, может, лекарствата йхӏзалуазтын ауи. Наоборот, сымца хӏгӏабзазалтӏ. Даткӏа, анхара апны рахӏа йхӏагӏаз адахӏвраква урзынадзатӏ. Анхара афырра ауи апш хьызгьи уанкъвгагӏвыпӏ. Ауи апш хӏагӏараква урзынадзара ахъала адгьыл бзи убара атахъума, ауысхра ушпаъазлара ртахъыйа? Ара адуней апны адгьыл аъара байара гьаъам. Йшубдырума, адгьылгьи агъвчӏвыс йапшпӏ. Йурчара атахъыпӏ. Йгӏазгвнымгъуа ауи щардагӏвы гӏанакӏитӏ адгьыл зурчуш амани. Ауи йзымдыруа йгьгӏайгвынгӏвуашым. Сара 67 лет адгьыл садынхалтӏ. Са образование гьсымам. Образование сымам неоконченный пять классов. Ну, сахӏбачва сызцыз профессорта срычпатӏ адгьыл бзита йыздыруаз. Ну, профессор асхӏвара асхъан йатахъыз зымгӏва адгьыл чмазагӏвугьи, йатахъугьи, йчмазагӏвумкӏва йатахъу адгьылгьи хъвшвы атахъыпӏ. Йаъапӏ ауи апш хъвшвы удобренияква: фосфор, калий, соль. ауат зымгӏва удыруата адгьыл уаднахалырквын, адгьыл уарагъапсырквын, адгьыл агӏвнатхуаш зымгӏва йутахъу. Ауи зысхӏвауа ахӏбачва пшдза, ахӏбачва гвыбзыгъа асрыцӏанта, ауат зымгӏва ари гӏатарцӏатӏ, ари гӏатарцӏатӏ. Йстахъын, йсгвынскӏылтӏ зымгӏва, йсгвынскӏылыз зымгӏва ари гӏатахахтӏ. Ауи закӏы йубахауата техника, напӏыла закӏгьи гьырчпахуам ужвы, зымгӏва техникапӏ. Атехника узланхауа бзита йудырырквын, узладхалыз, узлагӏапсара зымгӏва гӏаунатхитӏ ауи. Сомкӏ алацӏазтын, сом 100 гӏаунатхитӏ ауи. А так, са страктористпӏ, йауазтынгьи йамуытӏ, уали йшхвиту. Йпшуан, датша заджвы йчпахпӏ ухӏвузтын, йгьауашым ауаса. Адгьылгьи бзи убара атахъыпӏ, атехника узланхауагьи бзи убара атахъыпӏ. Уадынхалра атахъыпӏ. Атехника ага йынхазтынгьи, агъвычӏвгӏвыс уыс йапшта йчитӏ, йыжвжвитӏ, воздух дышать ачпитӏ, йынкъвыкъьитӏ, уахьымпшрыквын ауи йгьныкъвушым. Абар акӏвпӏ йшаъу. Даткӏа Кӏара йпа йтшылна нхара, уахъылна апхьарагьи ацирцун. Ауи аркъвалра-льыкъвхра дангӏахъынхӏвых Кубань колхоз апынгьи, Абазинский СПК ангӏаншагьи, уадыргӏвана Урожай СПК апынгьи дынхатӏ. Анхара абгата тшазтыз Даткӏа йтгӏачва, йсабиква ауи апш дгьрымбузтӏ. Аунагӏва уысквагьи саби гӏадзнаргылрагьи зыхъвда йхъаз, уахьчӏвала сквш 53 аъара дызцбзазахьу йхъапщыла Лида лакӏвын. Даткӏа, уара уынхара уысла ауи уахъгьи тшынгьи арса йгӏахвта, уахъгьи тшынгьи архъа апны йугун. Ауаса аунагӏва зхьырпшыраз ауи ухъапщыла, асаби гӏадзнаргылрагьи, аунагӏва хьпшрагьи нкъвгарагьи зыхъвда йхъаз ауи лакӏвын. Ауигьи лзухӏварызйа атгӏачва асабиква ргӏадзнаргылара рбжьара апны? Уа рыцӏа уахънагун ауи ауыс. Ну, щта, ауи шу, йубасхӏвитӏ, аунагӏва апны са суыс шудырума, йгӏадызгалуан. Са хъара, щарда хъарата угӏалагарквын, щарда ухӏва йауаштӏ. Са ауаса сзахъаз бдырума? Са зынгьи йсхъмаштӏла сгӏадзынгылща. Рыцхӏата сгӏадзынгылтӏ, джьыбата сгӏадзынгылтӏ, ахьта сщуа сгӏадзынгылтӏ. Ауаса сзахъаз бдырума? Ссабиква сара йызбаз пхызгьи рымбарахла, уахъгьи тшынгьи сзынхоз акӏвын. Аллахӏ йдырпӏ, Аллахӏгьи дгӏасцхърагӏата дгӏацӏуаштӏ, згъвадагьи гӏасйыта, йсзгъвадата ссабиква ауи апш закӏылагьи йбжамкӏва, закӏылагьи йзымхъвыцуата, рчвагьи нахауата, рщагьи нахауата, рчочагьи нахауата сзахъаз ауи акӏвпӏ. Аллахӏ йбзирабжьква, алхӏамдулиллахӏ, Аллахӏ сейгвайитӏ, Аллахӏ йбзирапӏ ауат зымгӏва. Сычкӏвынчваква, ссабиква бжата йгьгӏазнымгылтӏ, ймащуата йгьгӏазнымгылтӏ, ахьта йщуата йгьгӏазнымгылтӏ. Абар йыжвбитӏ сбзазаща шу. Аллахӏ йгӏасйытхтӏ згӏапсара зымгӏва, Аллахӏ йгӏасйытхтӏ зымгӏва. Хӏанхъвыцыз ауаса дгьхӏымбузтӏ, дгӏабарныс хӏтахъын, дгӏахӏгвалашвун. Ауи дгӏайхын цкӏьара агангьи сизпшуан. Ауи бзи йбун санипырахуаз, йамгӏаква гӏайхъысхуан, са йыздырума, сейгвыргъьан йбжьы саквчӏвагьи тӏакӏв хабарыжвквакӏ йасхӏван, хотя дгӏапсан ауатквагьи уысамызтӏ, йгвапан. Баба йзыбтахъйа? Йзыстахъу згӏвадарапӏ. Апхъала йгылу згӏвадарапӏта, дагвгьи дчмазагӏвын ари асквш йцаз шабгу хӏгвы къвйырпытӏ. Ну, йа Аллахӏ дызгӏвадаз, йа Аллахӏ щарда дхӏрымалаз, хӏхъа йыла духитӏ, ужвыгьи зны йсхӏвапӏта, хӏизыразпӏ, даргьи дхӏзыразызтӏ. Кӏьашвауа Даткӏа Кӏара йпа нхарала йгӏатгараква гӏарпхьадзауата асквш 1971 агӏан Знак почёта йгьи асквш 1983 агӏан Трудового Красного Знамени орденква гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкесла йызнымкӏва ддепутатта далырхтӏ. Асквш 1984 йгӏашӏарышвта 89-дза Кӏьашвауа Даткӏа СССР а-Верховный Совет дадепутатын, йанакӏвызлакӏгьи ажвлара уысква джьгарта дырлан. Асквш 1990 агӏан Социалист нхара афыр хьзы Ленин йорден йгьи Серп и молот хьапщ медаль ацта йгӏайквнадыргатӏ. Ауи сангӏакъвыцӏхуашыз асхъан, 2018 год, сгӏайхын, схъапщыла лхӏватӏ, ачкӏвынчваква, лхӏватӏ, урыхъала йыгъьитӏ, лхӏватӏ. Хӏа, ачкӏвынчваква зылхӏваз, вообще, саща дынхун ауаъа, сычкӏвынчваква ххгӏвы нхун, саща йпачваква ххгӏвы нхун, свнук дынхун, йхъашвтӏузтын, абригада санхуз трактористынгьи, слесарызнгьи, сварщикызнгьи, поварызнгьи, харчевозынгьи 85 уагӏата йсыман. Последнее время смеханикын са. Механикта 17 сквша сынхахтӏ. Йгӏайхын жалоба лзырчпатӏ ран. Ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ. Ну, са цӏабыргыта строго швабыжта. Йылачва гьамуазтӏ, аркъарыжв гьамуазтӏ, даже тутын чвара гьсдмырбузтӏ ауи ачкӏвынчваква. Ауи златхӏаусыхьыз акӏвпӏ. Зажатата багъьата йсырххан йсыман. Рхъы гьахвимытызтӏ, йылачва гьамуазтӏ, джьакӏвашы ймухъыцӏ гьамуазтӏ, чвгьата строго сан. Дгӏайитӏ, ачкӏвынчваква мадза-мадза йгӏалырхӏван: ари, пап, йхӏзихуш гьхӏыздырам, ари акӏвпӏ хӏшу, чвгьата хӏгьырбатӏуам, хӏгвы йднатӏ, дишатӏ, гьырчпум щта. Ари сангӏайх асхъан йылхӏватӏ. Уычкӏвынчваква тхӏаусыхьтӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, рхӏватӏ. Сгӏазхъвыцын, цӏабыргыта йырхӏвузта гӏацӏцӏуаштӏ, схӏватӏ. Йрымаскӏуам ани, схӏватӏ, асабиква аъара гӏазаб зсырбуа, схӏватӏ. Абригадир ауи анхарта, как обычно, сшцуз апшта сцатӏ, йгӏазскӏын йрасхӏватӏ. Швгӏадзыргӏвы, схӏватӏ, уже. Жалоба сшвпатӏ, схӏватӏ, шванду лпны. Арахь йынхакваугьи си воспитанникпӏ зымгӏва, тракторист йызбжьакваз ракӏвпӏ уахьауатгьи. Абар, схӏватӏ, тракторный бригада швызгӏанызжьитӏ, схӏватӏ. Са сшыбдырхаз ахӏбачва сынхатӏ, схӏватӏ. Са сшынхаз апшта швынхуштӏ, схӏватӏ. Ауаса, схӏватӏ, джьакӏваша швмухъыцӏуата йгӏазбаз са съану йыжвдыритӏ, схӏватӏ, сгьхъарам, схӏватӏ, йыжвбуш, схӏватӏ, сгӏацапахуаштӏ, схӏватӏ. Йхъашвцӏузтын уыжвгӏандзара рахӏагьи бзита йынхитӏ, йгьи сырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Асквш 2000-агӏан Кӏьашва Даткӏа Къарча-Черкесла гӏатгара зму акыт млыквырхӏара анхагӏвы чӏахӏара хьзы данкъвгагӏвхатӏ. Асквш 2010 агӏан Швача апны «Золотая осень» Россия агропромышленна гӏарбара акӏвшауата Къарча-Черкес ахъвшара йгӏадгылыз Россия Федерация Правительства йапредседательыз Медведев Дмитрий телемостла хӏхаквлагӏв Бергьльы дгӏайачважватӏ. Адгьыл рхарджьра къарута йалайцӏаз ахъазла аразыра ажваква йзынайырхатӏ. У нас трудовая династия, герой социалистического труда, прадед, дед, он сам, дети. Вот сегодня. Там? Да. У вас Черкесск. Да. Здравствуйте. Добрый день, Дмитрий Анатольевич. Для меня это большая история. И история будущих моих ребят, внуков, внучек. Они очень долго-долго будут помнить о вас и скажут: вот наш дед был какой. Разговаривал у себя дома сидя, имел честь, возможность видеть и говорить с вами. И скажут, какой у нас дед был, какой у нас председатель правительства, простой, простейший, выбрал момент и чисто добросовестно и с честью говорил вам. Спасибо большое. Я хотел поздравить и вас, и всю вашу большую семью с наступающим праздником, Днём работника сельского хозяйства. Я хочу, чтобы вы были здоровы и чтобы ваша трудовая династия, в общем, была такой же сплочённой, чтобы всё у вас было хорошо, чтобы вы достигали новых результатов. Акъральыгӏва гватрата йшвзалырхуа, ауи уапшу ауагӏа уазыразта йаъума? Ари уже хӏсистема шаъу, адгьыл хӏальальта йаларцӏатӏ акъраль. Йзаларцӏаз бдырума? Арендный подряд рхӏватӏ, паиква, адгьылква, колхозква, апхъала колхозква шаъаз. Значит, аколхозква рпны партком аъан, правление колхоза аъан, профком аъан. Арайонква рпны первый секретарь даман, председатель райисполкома даъан. Аобласть первый секретарь обком партии даъан, председатель облисполкома даъан, и, в общем, профсоюз аъан, комсомол аъанта задание гӏарыртуан. Колхозква убан, араъа чвагъвара атахъыпӏ гектар, араъа зерно артра атахъыпӏ, араъа жвла рчпара атахъыпӏ, араъа фачӏвгъв сандри артра атахъыпӏ, задание гӏарыртуанта, йуымчпанта йуапшы. Йгьырчпунта, йгьахнахӏунта, апремиальна дуквагьи гӏарыртуанта, зерногьи гӏарыртуанта, тшыпщарагьи цунта, йтхаджьу нхун ауасхъан. Уже адгьылква пай шӏырчӏван, аджв гектаркӏ йыквшватӏ, аджв 3 гектаркӏ йыквшватӏ, аджв 4 гектаркӏ йыквшватӏ. Вот уа 4 гектаркӏ уычвагъвара атахъыпӏ, йуыжжара атахъыпӏ, жвла гӏауыура атахъыпӏ, горючий гӏауыура атахъыпӏ, сеялка гӏауыура атахъыпӏ, культиватор гӏауыура атахъыпӏ, кӏватан гӏауыура атахъыпӏ, комбайн гӏауыура атахъыпӏ. Уат акъомла учпуш амани кӏара гьйымам. Ауи швабыжта дхӏалъапӏ ауи. Йгӏайахвызгьи гьитахъыхым йара вообще. Адгьыл кӏайрышва гьитахъыхым. Йуыс гьащтацум. Оборопта швабыжта щардагъва аъапӏ. Ауи гӏващагӏара чпума? Са щарда ауи расхӏватӏ, йызнауахвуа мани, йызугвала. Адгьыл щарда зму, вот 100 гектаршвкӏ зму, гектар 400 зму, ауи йымапӏ зымгӏва йатахъу. Уйылалта аргъвшара уара учӏвыпӏ, йгӏацытх, аргъвшара йнахвта са адгьыл хащ хӏвата йчпа хӏва йасхӏварквын, йгьйымуазтӏ йгвы йасын, йауа уара йучпауа са йгьсзымчпум хӏвата. Уже щардагӏвы араъа йацхӏитӏ, йгьрауахвуам уже. Йрызникватӏ, но уже псайспата дара-дара тшадыркӏылхитӏта адгьылква укрупнять рчпахитӏта йбзазитӏ, йахъитӏ, ну хӏалъапӏ швабыжта. Анхара Афыр Кӏьашвауадат Кӏакӏара йпа дыззынадзаз йгӏатгараква, акытымлыкврхӏара йалу, адгьыл рхарджьра абзибагӏвчва щардагӏвы аргвышхуштӏ, мгӏва рнатуаштӏ. Ауи йуасаражвра абанпара щарда швапхата йырзалуаштӏ. Йхътӏу йгвы йгӏатыцӏуа, ашӏаква йрызцауа йхӏвахӏвра ажвакӏ гьузацӏцӏыхрым. Ашӏаква йшвасхӏвуаш. Адуней апны, ара адуней апны швабыжта байарата йаъу азгъвадара акӏвпӏ. Азгъвадара швымата, швкъару тата, швынцӏра уырата, швынасыпква хъахьыта, адаби намыс швымата, ахӏба йцӏба дыжвдыруата, ара адуней бзирата йаъу швгвы тау гӏашвыдахӏвата, швыхайырква щардата, швылахьква пшдзата, йа Аллахӏ, ара адуней шара, адуней кӏара, адуней мамыра, йа Аллахӏ, швгвы гӏаныршвгӏа. Йа Аллахӏ, адуней швыквымшвахуата анцӏра ауыра гӏашвыта, бзилагьи дзачӏвлагьи бзирата йгвы тау, йа Аллахӏ, гӏашвыта. Анхара агӏвычӏвгӏвыс дарыпшдзитӏ, зуыс бзи йызбауа, дзыдкӏылуз апшнархара злакӏгьи адахӏвраква дшырзынадзуш бегьльыпӏ. Псыжвкыт абзазагӏв Агырба Зауыр дсабита дхъызхыз ауыс йъачӏвагӏахатӏ, ауи йнапӏы амшӏы швабыж йазбзипӏ. Йсабихъа йгӏашӏарышвта амшӏы йгӏалхта йапшым апкъыгӏваква рчпара гӏазыдахӏваз ачкӏвын амшква мгӏвайспхьадзагьи йдырраква рахӏа-рахӏа йрылайырхӏвумцара йапшым апкъыгӏва джьащахъваква дазъазата йчпауа далагатӏ. Зауыр йыпшцӏуш тшкӏаралгӏва цауа амшӏы йгӏалхта апкъыгӏва джьащахъва бзидздза уырнийитӏ: агварачкӏвынква, аквчӏвартаква, ахӏвра пшдзаква атагылу, тӏакӏв унаскӏьата апхынла тгӏачвала ухвит заман аузыгуш атдзы, датшагьи щарда. Арат шабгу Зауыр ймагӏальаматдзата йара йнапӏыла йчпитӏ. Сцӏайта салаган амшӏы бзи збитӏ. Хӏыгвла мцӏыла кӏара йчпун, ауи сипшуан, сейлахӏвун. Абзазара шцазла нхарта стыцӏын, нхарта щарда сынхатӏ, сгӏапсатӏ, сгӏакъвыцӏхын, барахь салаган, джьакӏ счпаквауа салагатӏ, снапӏы джьакӏ ачпаквауа йалагатӏ, сайгвыргъьитӏ, сейлахӏитӏ йсчпауа. Ну, рыцӏагьи уызгвыргъьауа, йыззучпата йанрутха асхъан, ауат йырхӏвауа, ахӏвахӏвра йырхӏвауа, ауат уайгвыргъьахитӏ. Атшпсщара йазалху атдзы агӏвна йатахъу шабгула йара-йара йадзигалтӏ. Ауыхвара амшӏы цкьала йъачпу йахъазымкӏва йыгӏвну зымгӏвагьи уызгӏвадара йасабапхуш апсабара мшӏы ахӏахъв йгӏалхпӏ. Араъа гӏальаматта йаныргӏалхаз айшва дугьи аквчӏвартаквагьи Зауыр йара йнапӏыла абар йгӏанйыршатӏ. Абар ауи ужвыгьи нхара шӏыцкӏ дадынхалитӏ. Айшва счпауа салагатӏ, мчыбжьыкӏ сыквныхитӏ. Зымгӏва рыцкьара, зымгӏва чпара, абарахь ащапӏква счпан, ащапӏква хӏазырпӏ. Ужвы йара айшва счпушта, йанцӏасцӏахуа салагуштӏ. Йстахъын, щарда цӏуата йстахъын садынхалныс амшӏы. Араъа угӏашылта унхауа уаналагара асхъан мшӏфгӏвы йанпыкъвуа асхъан, ауи щардагӏвы йгьгӏаргвынгӏвуам. Ауи угвы гӏащтӏнахитӏ, ауи угвы арбзитӏ, ауи йсхӏвитӏ, вот йучпата агӏвычӏвгӏвыс йаннайахвта Аллахӏ дузыразхатӏ йахӏваз ауи ацкӏыс хъгӏа гьаъам. Агырба Зауыр йшгӏаликӏгӏауала, дъанхауа апещ ашвхъамса йщапӏы шгӏахъигагӏва цауа, араъа йыгӏвну ахӏауа гӏваца йнашха гӏащтӏнахитӏ, йпсы тшпнанырщитӏ. Нхара хӏахьакӏ йчпадзузтынгьи йуыс бзи айбауа йгӏалцӏла йгьйылайхӏвум. Уыс майра, уыс ласы гьаъам, зымгӏвагьи баргвыпӏ, зымгӏвагьи ушацхъагылуа акӏвпӏ. Ушузычпауа, ушзадгылуа. Йаъапӏ улас-уыста уналагата ласы-лас йанучпауа, йаъапӏ йузымчпауата, йаквымшвауата щарда гӏаншитӏ. Ну, хӏахьазтынгьи хӏчпитӏ. Агырба Зауыр йынхара гӏанищта йпны дангӏачӏвах рыцӏа цӏолата йгвапхауа ауыс тшадзикӏылтӏ. Амшӏы дызладынхалуаз апкъыгаква, арыцкьагаква, анхара апны йгӏайрысабапра йатахъхуш апкъыгӏваква шабгу мачӏ-мачӏымцара ари апещ йгӏадзигылын йанйыргӏалтӏ. Зауыр ауагӏа рахӏварала йцӏыхъвахауа азаман агвара ахъвымшква рагӏан щардала йгӏадрысабапуа акӏлат чкӏвынквагьи йрыхӏазыруа далагатӏ. Ауи йахъазымкӏва агӏвна апны йанакӏвызлакӏгьи йутахъхауа аблахъква, агъвква, датшагьи пкъыгӏва сабап бзидздза. Спхӏа днарга асхъан йачпара атахъхатӏ ауат. Азцӏгӏара щардахатӏ, щардагӏвы азцӏгӏауа йалагатӏ, хӏаргьи хӏзычпа хӏва йхӏвауа йалаган йсчпауа салагатӏ. Акӏвпӏ йшцаз. Амшӏы йахъазымкӏва хӏанйара атшын йшгӏацӏцӏызла, Зауыр ахӏахъв йгӏалхта йапшым ауыхвараквагьи гӏайыдахӏвитӏ. Ужвы йыжвбауа адзгӏайырта ауи йашвапхапӏ. Зауыр йыпшцӏа апны адзгӏайырта йчпарнысла амурад сквшквакӏ рапхъала йызгӏашӏыхатӏ. Ари бзидздзара цӏитӏ йсчпищтара. Ахӏахъвква йгӏахъшвалта зджьара йщтан, аджвгьи йтахъыхымкӏва. Йгӏазгын сайалахӏатӏ, джьыпныс йызбан. Салаган йсчпатӏ, сйалазтӏ йшсзычпуз апш, йшцушыз сзымдыруамцара йшаъазлакӏгьи абараса йцатӏ. Ари адзы йашӏамшвата йгӏайитӏ йшызбауала, ауахь йпагӏайуа? Ауи ащтахьла йгӏатажжыхуа места амапӏ ауи апны. Ауи йтажжыхитӏ, ауи йгӏатыцӏхитӏта насосла рыла ахъахьыла йгӏанагхитӏ. Адзы гьтыцӏуам, ари апны йтапӏ йара ауи адзы. Абараса Заур дсабийыркӏвата зны дхъызхыз ауыс йбзазара апны гыларта ду зкӏыта ауи йахъвыкӏхаз ачӏва гӏахатӏ. Анхара йазйыму абзибара йгӏалцӏла Зауыр йуысква ласы йчпитӏ. Йуыс гвхътӏыла дъадынхалуа тшыздикӏыллакӏгьи майрата йгӏайыдахӏвитӏ. Ауыла хӏнатра лхӏыргитӏ. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏтахъпӏ уахьчӏва йшвзыгӏаталыз амш шӏыц гвыхътӏыла швапылырныс, уыста йлышвхыз шабгу гӏашвыдахӏвырныс. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза.